¿Tu carro hace este sonido como este? Escúchalo. ¿Te interesa? Dale. Aquí te voy a enseñar en dónde está la falla. Hasta revisarlo, vamos a levantar acá. Dale, lo vamos a poner en el lift. Este es un 2011 Land Rover, lo vamos a levantar, vamos a ver de qué fue víctima este vehículo. Antes de comenzar, siempre déjame en los comentarios si alguna vez te pasó algo similar y comparte este video para más gente y sígueme si te gusta la mecánica para más tips. En este caso está haciendo ruido y lo vamos a ver. Mira, aquí está completamente quebrado la bota. Es algo fácil, no estaba muy difícil para poder identificar. Mira, aquí está completamente roto. Esta es la falla, lo puedes enseñar ahí. Mira. Así que pilas con eso, mi gente. Siempre cuida a tu mecánico de confianza para que te haga un buen trabajo, ahorres tiempo y dinero. Esta es la parte que está haciendo el detalle. Esta es la falla que pudimos encontrar. No estaba difícil poder identificar porque está completamente roto. No hay mucho que hacer. Aquí directamente nos sirve la flecha. Le llevamos el ajo también acá. Así que pilas con eso, mi gente. Si te pasó algo similar, no te olvides de dejar ahí tu comentario y comparte para más gente. Lo vamos a dar vuelta a la otra llanta de acá. Mire, este lado de acá no hace nada de ruido. Acá necesitamos también llantas, también necesitamos una alineación, pero este lado no hace ruido, pero este lado sí está haciendo un ruido, mira. Acá no saben qué es, pero es algo fácil que se puede identificar. Nomás necesitamos levantar un clip como esto y podemos identificar acá que el axle está completamente roto, la bota, y está roto en la parte de adentro, donde van los joints. Así que pilas con eso, mi gente. Si te pasó algo similar, no te olvides de acudir a tu mecánico de confianza para que te haga un trabajo con garantía. Y que mi gente acompañen a ver cómo nos va con este vehículo. Lo vamos a dar el precio, le vamos a enseñar al dueño de este vehículo a ver si él quiere hacer con nosotros o quiere irse a otro mecánico de confianza de él. Así que pilas con eso, mi gente. Sigan viendo este video para ver qué tal nos queda este vehículo. Le vamos a mostrar el antes y después. Así que pilas con eso, mi gente.